Ehm... riesci a salire o ti prendo in braccio? vicino alla mia finestra ti prendo in braccio? ok eh... o ti prendo in braccio oltremmi prima facciamo amicizia piccolina vuoi venire con me? Sì? Vieni, vuoi venire con me? Amore, vuoi venire con me? Sì? Dai, abbiamo aperto di rironata a sei Sì? Sì, amore, mi è Forza Forza Ecco qua Da quanto tempo sta qui, signora? Da martedì notte È stato controllato se ha il chip Vabbè, poi controlliamo noi Brava Vai, vai Hai ragione Forza, stai seduta Stai un attimo seduta Brava, amore mio, brava Lei ha solo paura che facciamo male ai cuccioli Terri, dammila a te Ok, vado un attimo a prendere il lettore Non ce l'hai tu, Terri, ce l'ho io a casa Chiudi Chiudi il Sì, amore Andiamo a casa? Sì? Ok Brava, amore mio, brava Ecco, l'ha appena recuperata La signora mi sembra che l'ha chiamata mia Sì Ma chiamavano mia Vabbè, si è stesa Adesso va a casa